Anda semuanya, dimanapun Anda berada, salam sejahtera untuk semuanya. Saya akan memberikan satu paparan untuk sobat-sobat semuanya, dimanapun Anda berada. Inilah situasi terkini jalan di Subang. Situasi menjelang petang, seperti ini, dan ikuti videonya seterusnya. Situasi terkini di daerah Supang ya. Situasinya seperti yang dapat lihat, situasinya amat terkawal. Tidak ada kereta yang bergerak dan tidak ada kereta yang melalui jalan ini. Kalau ada aktivitas pun hanya. Satu atau dua saja kereta yang melalui jalan ini Dari yang terlihat di sana Itu hanya dua atau tiga kereta yang melalui jalan ini Ini berada di, di dalam kawasan ya, Situasinya sendiri agak lain ya tidak seperti hari-hari yang sebelumnya yang masih ramai rakyat yang keluar akan tetapi untuk hari ini situasinya adalah jauh berbeda dengan yang kemarin-kemarin ya -kemarin. situasinya sekarang agak sepi di samping hujan juga pasukan tentara Malaysia sudah diterahkan dan di sana itu adalah LRT Subang nah, dapat kita lihat situasi jalan sangat tepi padahal biasanya di sini adalah sangat ramai ya kalau jam sekian itu biasanya jam di sini tapi untuk hari ini sudah tertawal tidak ada kereta yang lalu kalau ada pun hanya satu dua saja jadi dapat saya beritahukan ada sobat cepat duduk semuanya seperti ini keadaannya Semuanya selamat petang, selamat sore. Keadaan daerah di Subang, di sini terkawal ya. Meskipun masih ada beberapa kendaraan yang melalui jalan ini, dan itu ada bus yang menuju Sunway. Sunway City itu ada satu kendaraan juga beberapa kereta yang melintas di daerah sini ya. Dan dapat kita lihat dapat lihat di sana itu beberapa kendaraan juga yang masih melintas. Ada puluhan. Ini adalah situasi terkini lalu lintas kendaraan yang ada di Subang Jaya ya. tadi adalah sudah sekarang masih gerimis ya tadi itu padahal hujan ini adalah situasi terkini menjelang petang ini ya menggunakan drone manual seperti ini nah. karena masih ada kendaraan yang keluar untuk Keperluan dan kebutuhannya masing-masing ya. Dan ini dia cepat-cepat ya LRT SS LRT depan Engga, masih puluhan lah yang keluar dengan nah segitu saja ya untuk sobat sobat YouTube semuanya situasi keadaan di daerah Subang Jaya yang terima kasih sudah menonton videonya dan saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sama-sama kita ikuti arahan dari pihak kerajaan dan pihak PTRM stay at home Salam untuk semuanya.